koosseisu mängijatest, no sisuliselt kõik on mingil määral tõrvaga seotud, aga ikkagi igapäevaselt ja üldse nädalast kordagi kogu meeskonnaga koos trenni ei tehta. Aga kui vaadata, et 7 mängu on meistrivõistlustel peetud, siis kõigis 7 mängust otsast lõpuni on teinud kaasa, kui nüüd jõuab Tartuga esimest korda trahvikasti ja seal on võimalus ja esimene peale löök, aga jah, pall on väravas ja kulus vaid 2 minutit ja Tartu Tammeka asubki tõrva vastu 1-0 kohtumist juhtima. Ja... Tristan Koskor tundus number 19 värava autoriks olevat. Ja, paremalt... Oli see siis Rasmus Tauts, kohe näeme kordusest uuesti. Väga ootamatult igades tuli see värav. Juba ja. Teisel minutil. Ja näeme uuesti paremalt äärel tungitakse trahvikasti, tuleb trahvikasti sisse sööt ja pall on väravas. Tristan Koskor number 19 värava autoriks ja noh, tõrvale külm ikkagi väga külm tuss kohe siia mäng. Kiidron taas. Rääbis saab hea söödu anna Rasmus Tautsile, kas Tauts saab pallini? Annab keskele ja seal on seis ja seis on 2-0. Taas Tristan Koskor. Ja väga ilus rünnak Tartu meeskonna poolelt ja kõigepealt väga ilusa sööduga leit üles Rasmus Tauts vasakule äärel ja näeme siin uuesti. Rääbis väga hästi sööd Tautsile. Tautsil palju ruumi vaadata, kuhu sööta ja seal on Koskor, kes ka päris meisterlikult kukkumise pealt selle värava ära lööb ja seis on 2-0 juba, kui mängitud on siin vaevalt üle. Kui ongi siis premium liiga liider neil vastas Nõmme Kalju, siis selleks meeskonnaks. Ja aga nüüd Tartul taas võimalus ja kas tuleb number 3, aga Tristan Koskor paremaga pääs. Suurtes kättes lõpeks, aga natukene lohakalt mängitakse lahti Miller, sendatus trahvikasti ja seal on väga hea võimalus suurpere löögile, pääseb küll, aga Blauberg teeb selles kohtumises teise väga hea tõrje. Tahaks öelda tänase mäng kohtunikud, kuid siin võimalus tõrval. Ja tõrva meeskond taas trahvikasti saanud. Allik trahvikasti ees on suur, on värava ees olemas, aga kaitse nad on päris võrdsed ja seal võib nii ühele poole kui teise poole minekuid tulla ja teame ka ju, kui ebastabiilsed on need Narva Sillamäe kohati. Aga sellised jutud siis igatahes, ütleme, teine poole aeg oli selline natuke madalama.